Ini play, dia muter guys. Nah ini muter sini boleh, dan ini ada si kondensor dan kipas AC. Nah ini kipas AC, yang ini kondensor. Nah ini magnetic clutch ya, magnetic clutch. Terus ini kompresor yang gede ini. Terus di sini ada dryer, pengering ya, plat kopling bawah sini. Ini ada komputer, ini ada selfie, ini ada dryer, ini katup spesial boleh di extend AC.